Nathan sin marachta an gan ceol agus am séimiid agus a canna óbhís anna óg ar fad agus a bhí sé mór hímplar agus mé gaiirí níos mar a bhí gotsa agus sé mar chuid an cultúra gom agus is rud nádótha do mé cosúla bheith sé an áú. Ba sé nún seir se dúine an níad an alba nún seir dúine a sin gim tachirst dus is agus a chluich cóis an wandering minstrels. You know? Amhlaoibh. Sé beg gomaid ar dhealachte an a dói agus sin a mi sé den bheach stó go bhfuil se tiicse chuideach idir ceoltarins sinnetarinn an alba éan. Dulthain áran go má lách a sé tua áran scríb inas lachlan ta ghearrí. This is one of my very favourite songs and one that I've been singing for a very long time. It's called Muireann or You Used My Love. And Muireann was singing earlier on in her Beauty Jess and Yelan song. It was a song very much from home and about the island. And this is a kind of similar flip side of the coin, if you like, from North US. Elan the yesh morun, elan gurin yaun, elan the yesh morun, ye be mogurach yaun, elan the yesh morun. Be mohavas melvas, and elan voyach hau, varam feich me mo harstens yoin falchen of gau, elan the yesh morun. Varum feich mi fydd jogu jarug monien en jou, te jarug snassal en kjarne, schlucht orlog sa vau, en am de jesh morun. Varum feich mi fydd lieg, ich vrierach men gainj, men vi achtig sjal jaloch, at o sjove begloin, en am de jesh morun. Varum feich mi men an huasal, jal uolach al drang, ar jamal an stoltog som grift o jan an live, il am de jesh morun. Gebruik verkling jou, wat ze woonje ser traai, van je salen en down, il am de jesh morun. Je slaan is ni akri, vid me ganse gekjau, slam viewers, slam vragen, slam varen ten hou, il am de jesh morun. Rilis agus chalíní das a bhío san an míchiad ceann agus an son reel a chum Julie Féinnig. So that's the name of the second tune that she composed herself. The first reel is Irish and then the third is
Mrs. Ramsey of Barton that Ross taught us. Ross taught us that. He said we didn't have enough good tunes. Agus críoch in son le. A nice tune to finish with. Lovely one. The last one. What's she going to say now? Tie the bonnet tight. Oh, that's the last one. Sorry. It wasn't a request. Just general advice. Okay. To be Kel Jungsachach Hanin. Go ide you. Ach, maha Kel is a Timichel Ost. Hashin Gayenu Nasasa. Carín se go mór má bhín ceol timplagus tú a gairí níos agus tú anna ó agus táilm an son rud ná dúrtha se an ceol agus is dócha gomín sé níos sa fosta mar nach mrahan tú go bhain tú a fálam nó a tleachta ach gur rud ná dúrtha sethe agus a sé mar chud den saoil sóisialta a mór himpealart. Rud anna hóisialta sé ceol trád a siúnta péiscéile agus... Agus bheit sinne fórstanach a féin is at tócail an náti gan far an ró a gánan agus an geol choláis. Bha sé rút go nátra a bhain gunne ceol agus árain. Agus árain, chluingin. Ag go baile inún chéine agus ascom chuma hinúiste agus sna háitin eile go rá Muireann tá an ceol a se go láidir agus tá sé ag na leanaí chomá leis na seandaíine agus tá sé sin chó sláin túúil is dóilm na leanaí ag go baile a siad chó ceolmhar agus ní dóilm go mín siad fiúháin na cuioine fér. Ach just tá sé únta go léir tá siad go húntaach. Ní chahann siad a bheith tleachta ná ní chaanta bheith agur féhrú mar is rud íonn siad mar sprí agus mar craice sethe. An bród a ag an marte goin don geol agus don chultúras gur heasta goin sais é sin a chaamhnú agus a churchan hín mar nachfuil is tócha. Bhí sé go hálann go raibh an sais takeíoch san le fáil chomá mar uanta brahan tú mar áránaí gailach. Bhain níl an irid san na goin timpeall, really. So bhí sé chódeas buaile le den éile ar chóíslamsa go raibh an rud ceann céine ar siúlacha I tír eile. You're so bad, lads. So bha seirse úpar a bhacinn chuteach. Teanún seirse rúta bais ní tíanú. So But who's been Van Kale says parallel existence of yours. Please,
I fós an féin tiascíre mar bhíte flacha ó ma bhíle géile tú rá a fríos fé tú ó ma bhíle géile tú tú bad na galda bháir. Veiledor, Shemaraun, Veiledor, Shamainador, Scarlo, oh, my Villa Gilly, do, Rama, please, do, oh, my Villa Gilly, do, to have the candle water. Come, danse, Mitchle, and come, danse, Glendy. Come, danse, Mitchle, and come, danse, Glendy. Really, Mata, come, really, Mata, because they are sitting. Really, Mata, comes, Mata, really, Mata, because they are sitting. Come, danse, Mitchle, and come, danse, Glendy. Come, danse, Mitchle, and come, danse, Glendy. Get for my clue, but I just can't do it. Danse gig soon, but I don't know the thing. Get for my clue, but I just can't do it. Danse gig soon, but I don't know the thing. Come, danse, Mitchle, and come, danse, Glendy. Come, danse, Mitchle, and come, danse, Glendy. Shikadishin and you and Zela, oh, and Havona Pachani, oh, and Shikadishin and you and Zela, oh, and Havona Pachani, who will you be Shenyakasora Pip, who will you be Nishinirial Ira, who will you be Shenyakasora Pip, who will you be Nishinirial Ira, who will oh, and Shikadishin and you and Zela, oh, and Havona Pachani, who will oh, and Shikadishin and you and who will oh, and Havona Pachani, who will you be Shenyakasora Pip, who will you be Nishinirial Ira, who will you be Shenyakasora Pip, who will you be Nishinirial Ira, who will oh, and Shikadishin and you and Zela, oh, and Havona Pachani, who will oh, and Shikadishin and you and Zela, oh, and Havona Pachani, who will you be Shenyakasora Pip, who will you be Nishinirial Ira, who will you be Shenyakasora Pip, who will you be Nishinirial Ira, who will oh, and Shikadishin and you and Zela, oh, and Havona Pachani, who will oh, and Shikadishin and you and who will oh, and Havona Pachani, who will you be Shenyakasora Pip, who will you be Agus binnig a bhéh tuig an cheol. Beag seansala go bhras na rúna seachtainna sa dhiiscint a gan cúpla nómant agus fisróg muide éire ceareachtar ar nos an drón céir an bhean vinnibach agus an madáin ar lethirte sé héanaíag. Tá pádraig ó sé thar neis. Agus é banithe in measc na man. Ní hé pádraig a bheith go cócareacht ach na manátí. Banantí sa chiistin, dicéadín ar TG Cahir. Big bowl of Weetabix you got there, son? Big day. Massive.